Bara si beruang penjaga sungai. Di dalam hutan luas bernama Rimba Jernih, hiduplah seekor beruang muda bernama Bara. Bara besar, kuat, dan berbulu coklat lebat. Tapi sayangnya, hewan-hewan lain sering takut padanya. Ketika ia ingin bermain, tupai bersembunyi, burung terbang pergi, bahkan kelinci berlari kencang. Bara duduk termenung di tepi sungai. "Apa aku akan selalu sendirian?" gumamnya. Suatu hari, Bara melihat sesuatu yang aneh. Air sungai yang biasanya jernih mulai keruh dan berbau. Ikan-ikan lemas, katak-katak tak bernyanyi lagi. Bara mengeluh, kalau sungai rusak, semua akan menderita. Ia pun memutuskan, ia harus mencari sumber masalah ini. Walau sendirian, Bara berjalan mengikuti aliran sungai. Ia melewati padang bunga layu karena kurang air bersih, tebing batu yang membuat kakinya terluka, hutan bambu yang berdesir seakan memberi semangat. Di tengah perjalanan, ia bertemu 3 hewan lain, Rani si rusa, berhati lembut, Tiko si monyet, usil tapi cerdas, Kilo si burung hantu, bijak dan tenang. Awalnya mereka takut pada Bara, tapi ketika melihat tekadnya, mereka memutuskan ikut membantu. Mereka sampai di rawa yang penuh lumpur hitam. Setiap kali melangkah, kaki mereka hampir terperosok. "Kalau kita tak hati-hati, kita akan terjebak selamanya," seru Rani panik. Bara mengingat nasihat ibunya. Kekuatan bukan untuk menakutkan, tapi untuk menolong. Dengan hati-hati, Bara menggendong Rani dan Tiko di punggungnya, lalu melangkah kokoh melewati rawa. Mereka berhasil, dan kepercayaan sahabat barunya pada Bara semakin besar. Akhirnya mereka menemukan sumber masalah, sebuah bendungan kayu besar yang dibuat oleh manusia di tepi hutan. Limbah dibuang ke sungai, membuat air keruh. Tiko marah, "Kita harus merusaknya." Kilo menasihati, "Kalau kita hanya menghancurkan, manusia bisa kembali membuatnya. Kita harus membuat mereka sadar." Bara terdiam, lalu mendapat ide. Malam itu, Bara dan teman-temannya bekerja sama. Kilo terbang mencari cahaya bulan terbaik. Rani membuat jalur air kecil untuk mengalirkan sisa sungai. Tiko mengikat ranting-ranting kuat. Dan Bara, dengan tenaganya, membuka sebagian bendungan sehingga air mengalir kembali. Tapi mereka tidak menghancurkan semuanya. Keesokan harinya, manusia melihat sungai mulai jernih lagi. Mereka heran, lalu menyadari bahwa hutan dan sungai harus dijaga bersama. Air kembali mengalir, ikan-ikan berenang riang, bunga-bunga segar lagi, hewan-hewan bersorak gembira. Bara menatap sahabat barunya. "Ternyata aku tidak sendirian. Aku punya kalian." Rani tersenyum. "Kau bukan hanya beruang besar, Bara. Kau adalah penjaga sungai kita." Beberapa bulan setelah sungai kembali jernih, Rimba Jernih terlihat makmur. Hewan-hewan hidup bahagia, bunga bermekaran, dan air sungai mengalir deras. Bara, si beruang penjaga, kini tidak lagi kesepian. Ia punya sahabat, Rani si rusa, Tiko si monyet, dan Kilo si burung hantu. Namun, tahun itu matahari bersinar terlalu terik, rumput mengering, daun-daun gugur, dan udara terasa panas. Hewan-hewan mulai gelisah. "Musim panas kali ini tidak biasa," kata Kilo dengan nada cemas. Bara mengangguk, "Kita harus waspada." Suatu sore, angin membawa bau aneh. Bara mencium asap. "Itu bau terbakar," serunya. Mereka berlari ke arah bau tersebut, dan ternyata api mulai menjalar dari tepi hutan. Burung-burung panik terbang, kelinci berlarian, dan landak bersembunyi. Api cepat membesar karena daun kering dan angin kencang. Kalau dibiarkan, seluruh hutan bisa habis. Rani menangis ketakutan. Bara menggeram, "Kita tidak boleh tinggal diam." Malam itu, hewan-hewan berkumpul di tepi sungai. Semua bingung. "Kita tidak bisa melawan api sebesar itu," kata seekor kancil. "Lebih baik kita tinggalkan hutan," ujar burung gagak. Bara berdiri tegap. "Kalau kita lari, hutan ini akan hilang selamanya. Sungai, pohon, rumah kita, semuanya. Kita harus melindunginya." Meski ragu, hewan-hewan mulai mempercayai Bara karena ia pernah menyelamatkan sungai. Bara membuat rencana bersama sahabatnya. Rani akan memimpin hewan-hewan kecil menuju tempat aman.
Tiko akan berayun di pepohonan, memberi tanda bahaya dengan suaranya. Kilo akan terbang tinggi mencari arah angin dan memberi peringatan. Bara akan berada di garis depan, menggunakan kekuatannya untuk membuat jalur penghalang api. Kalau kita bekerja sama, kita bisa menahan api, kata Bara mantap. Api semakin mendekat. Bara menumbangkan pohon tumbang yang sudah kering untuk membuat celah kosong, agar api tidak menjalar. Rani memimpin burung-burung membawa air dengan daun besar, lalu menjatuhkannya ke titik api kecil. Tiko berteriak keras dari dahan ke dahan, "Kesini, jangan lewat sana." Api mendekat, sementara Kilo memberi aba-aba dari langit. Angin ke timur, cepat pindah ke barat. Namun, satu dinding api besar hampir menelan jalur hewan-hewan kecil. Bara berlari, menghadang jalur itu dengan tubuhnya. Ia menggali tanah cepat-cepat, membuat parit agar api terhenti. Api menjilat bulunya, ia terengah-engah, tapi tidak menyerah. Rani menjerit, "Bara, hati-hati!" Tiko dan Kilo membantu menarik dahan basah untuk memukul api. Akhirnya, setelah hujan deras turun tiba-tiba dari langit, api pun padam. Hutan terselamatkan. Hewan-hewan menatap langit, hujan deras membasahi tanah, memadamkan sisa api, dan menyuburkan hutan kembali. Semua bersorak, "Hutan kita selamat." Bara duduk lelah. Bulunya sedikit gosong, tapi wajahnya tersenyum. Kilo berkata, "Kau bukan hanya penjaga sungai lagi, kau kini penjaga hutan." Rani menambahkan, "Tanpa keberanianmu, semua ini sudah hilang." Beberapa musim telah berlalu sejak Bara menyelamatkan hutan dari api besar. Kini rimba jernih tumbuh subur, sungai jernih, bunga mekar, burung bernyanyi, dan hewan hidup damai. Bara, Rani si rusa, Tiko si monyet, dan Kilo si burung hantu menjadi legenda kecil. Semua hewan menyebut mereka para penjaga rimba. Namun, kedamaian itu tidak berlangsung lama. Dari kejauhan, suara gergaji dan teriakan manusia terdengar. Manusia datang dalam jumlah banyak. Mereka membawa truk, mesin, dan kapak besar. Tujuan mereka bukan hanya menebang 1-2 pohon, melainkan mengubah hutan menjadi kota kecil. Burung gang berteriak panik. Kalau mereka terus menebang, hutan akan hilang selamanya. Rani gemetar. Apa kita bisa melawan mereka? Bara menatap ke arah cahaya matahari yang menembus celah daun. Kita harus, karena ini bukan hanya tentang kita, tapi tentang semua kehidupan. Malam itu, semua hewan berkumpul di bawah pohon ajaib yang pernah menolong mereka. Gajah, harimau, burung, ular, bahkan serangga datang. Kilo berbicara, "Kali ini musuh kita bukan api atau sungai kering, tapi keserakahan." Tiko menambahkan, "Kalau kita bersatu, manusia akan sadar hutan ini bukan milik mereka semata." Bara pun berdiri, suaranya dalam dan tegas, "Esok, kita tidak hanya akan bertahan, kita akan membuat manusia melihat bahwa hutan ini hidup dan layak dihormati." Mereka menyusun rencana. Burung-burung terbang membentuk formasi di langit, menutupi matahari. Monyet-monyet melempar buah dan ranting ke arah truk agar berhenti. Rusa-rusa berlari membuat debu tebal sehingga manusia tak bisa melihat. Gajah dan beruang mendorong batang kayu untuk menghalangi jalan. Dan di tengah semua itu, Bara akan memimpin sebagai simbol kekuatan hutan. Keesokan harinya, suara mesin mulai meraung. Tapi sebelum pohon-pohon besar tumbang, serangan hewan dimulai. Burung beterbangan menutup langit, monyet-monyet membuat manusia panik. Gajah mengguncang tanah dengan langkah beratnya. Bara berdiri di depan truk terbesar, mengaum dengan suara menggetarkan bumi. Suaranya bergema hingga ke seluruh hutan. Manusia terhenti. Mereka melihat ke sekeliling. Hutan seakan hidup, melawan, dan bersatu. Tiba-tiba, pohon ajaib memancarkan cahaya. Suara tua terdengar dari dalamnya, "Wahai manusia, hutan ini bukan milikmu untuk dihancurkan. Jika kau merusaknya, kau juga menghancurkan dirimu sendiri." Manusia terdiam, beberapa menunduk, menyadari kesalahan mereka. Mereka mematikan mesin, lalu perlahan pergi meninggalkan hutan. Hutan kembali tenang, hewan-hewan bersorak bahagia. Bara berdiri di depan pohon ajaib bersama Rani, Tiko, dan Kilo. "Ini bukan kemenangan kita semata," kata Bara. "Ini janji bahwa hutan akan selalu kita jaga selamanya."
Pohon ajaib berkilau, mencatat janji itu dalam cahaya abadi. Musim demi musim berganti, bara kini dikenal bukan hanya sebagai penjaga sungai atau penjaga api, tapi sebagai bara sang penjaga rimba.